Di sebuah gang sempit, seekor kucing kecil bernama Mila sering diganggu oleh kucing-kucing besar. Mereka mencakar dan mengusirnya setiap kali ia mencoba mendekat untuk mencari sisa makanan. Suatu malam, hujan turun deras. Mila yang kelaparan bersembunyi di balik kotak kardus. Tiba-tiba, seorang anak kecil menemukan Mila dan membawanya pulang. Sejak hari itu, Mila tak lagi kesepian atau ketakutan. Ia hidup bahagia di rumah barunya, jauh dari para pengganggu.